Las estaciones derraman su ruina mientras pasan, pues en la primavera los narcisos alzan sus rostros hasta que las rosas florecen en ígneas llamas y en el otoño brotan las violetas púrpuras cuando el frágil azafrán suscita la nieve invernal. Pero los decrépitos y jóvenes árboles renacerán, y esta tierra gris crecerá verde con el rocío del verano. Y los niños correrán entre un océano de frágiles prímulas, pero qué vida cuya amarga voracidad desgarra nuestros talones, velando la noche sin sol, alentará la esperanza de aquellos días que no retornarán. La ambición, el amor y todos los sentimientos que queman mueren demasiado pronto, y solo encontramos la dicha en los marchitos despojos de algún recuerdo muerto. Matar mi juventud con dagas ansiosas, ostentar la libre a extravagante de esta edad mezquina, dejar que cada mano vil se hunda en mi tesoro, trenzar mi alma al cabello de una mujer y ser solo un siervo de fortuna. Lo juro, no me agrada. Todo eso es menos para mí que la fina espuma de esa inquietud en el mar, menos que el vilano sin semilla en el aire estival. Mejor permanecer lejos de esos necios que con calumnias se burlan de mi vida, aunque no me conozcan. Mejor el más modesto techo para abrigar al peón más abatido, que volver a esa cueva oscura de guerras donde mi alma blanca besó por primera vez la boca del pecado.